Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mencoba untuk menyiar secara langsung bahwa pada sore ini kurang lebih jam di Mina menunjukkan jam jam 15.55 jam 15.55 waktu di Mina atau jam 4 sore hari telah terjadi hujan yang luar biasa besar yang dibarengi dengan badai, dan ini adalah penghuni tenda-tenda Arudoh di Mina. Ini tenda putri, ibu-ibu, dan ini tenda bapak-bapak yang bersebelahan, hanya dibantu dengan hijab sarung samping kebat. Dan luar biasa ini jemaah lelakinya, jemaah bapaknya sibuk menjaga, membetulkan dinding tenda yang memang hampir-hampir terbawa oleh arus badai angin yang luar biasa besar, sehingga peralatan ataupun perbekalan kami lumayan basah walaupun ada di dalam. Bisa Anda bayangkan ini kondisi di luar tenda di jalan raya, sebagaimana kita saksikan bahwa sampah-sampah pun di jalan raya sampai terbawa oleh cai lencang karena saking besarnya hujan. Dan bisa saya hanya melihat di dalam tenda ini noong gitu, bisa Anda lihat ini jalan raya, sampah-sampah bisa Anda saksikan ini sampah-sampah di jalan raya sampai terbawa oleh derasnya air, padahal ini jalan raya loh. Dan ini kembali ke penghuni tenda, ini salah satu jemaah sedang membetulkan atap karena atapnya hanya terbuat dari sejenis terpal gitu. Dan mungkin panitia penyelenggara menduga tidak akan terjadi hujan, sehingga ya banyak yang bocor. Ini kami para jemaah sudah tidak bisa duduk lagi karena memang karpet alas atau tikar basah. Demikian, mohon doanya dari semuanya bahwa jemaah atau kami diberi keselamatan dengan mudah-mudahan hujannya membawa berkah gitu, walaupun tadi telah terjadi badai yang luar biasa gitu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.